Ӗҫ килӗшӗвӗсӗр ӗҫлекенсене тата шалӑва конвертра тӳлекенсене тупса палӑртас тӗллевпе рейдсем малалла иртеҫҫӗ. Хальхинче налук службин ӗҫченӗсем Шупашкарти кафе-ресторансене ҫитрӗҫ. Айккинчен пӑхсан самай пысӑк та сумлӑ кафе. Анчах кунта пурте вӑхӑтлӑх ӗҫлеҫҫӗ. Повартан пуҫласа администратор таранах килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ӗҫ кӗнекинче нимӗн те ҫырман. Ҫакӑ саккуна пӑсни. 2015-мӗш ҫулта тата кӑҫалхи икӗ уйӑхра налук инспекцийӗнче ӗҫлекенсем налук тӳлесе ҫитереймен 2000 тӗслӗх шута илнӗ. Налук тӳлекенсем хӑйсен тупӑшӗсене пӗчӗклетес тесе тӗрлӗрен схемӑсем шутласа кӑлараҫҫӗ. Ҫакӑн пек схемӑсенчен пӗри вӑл ӗҫлекенсене пӗчӗк ӗҫ укҫи тивӗҫтерни. Ҫавӑн пекех ӗҫе йышӑннӑ чухне договорсене кирлӗ мар, кирлӗ пек ҫырса тӑманни. Паллах, кун пек йӑнӑшсем малтанах ӗҫлекенсен умӗнче йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратӗҫ. Вӗсем больничнӑй отпуск илеймеҫҫӗ, пенси те пухӑнса пымасть. Налук службин ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑн пек рейдсем ирттернин тухӑҫлӑхӗ пур. Йӗркене пӑсакансенчен ҫурри ҫийӗнчех документсене йӗркене кӗртет, шалӑва ӳстерет. Пӗлтӗр пӗр хутсӑр ӗҫленӗ 79 ҫын предприниматель шутне кӗнӗ. 700 ытла ӗҫпе тивӗҫтерекен республика бюджетне налук тӳленӗ. Ҫакӑн пек тӗрӗслевсем малашне те пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.